Ég býð ykkur öll velkomin á þennan fund okkar Hannesar Hólmsteins Gissurarsonar nýjar heimildir bankahrunið og með okkur Eiríkur Bergmann Einarsson sem mun bregðast við erindum okkar Hannesar en ég sem sé heiti Guðni T. Jóhannesson og sakfræðingur og hef leikinn og svo tekur Hannes við á eftir mér. Afsakiði hvað þetta þröngt. Ég segi mér til varnar að ég hafði bent á eða spurt hvort þetta væri kannski ekki of lítil stofa og ég þannig í þeim öfundsverða hópi fárra sem varaði við. Ég get sagt eftir á, sagði ég ekki. Og tengjum það við hrunið. Og kannski einhver sem hugsa núna með sér, maybe I should have. Að því sögðu, erindi mitt núna byggi á grein sem ég birti í síðasta hefti tímaritsins Sögu, núna haustheftinu 2004. Vitnisburður, aðgangur og mat, heimilda, bresk skjöl og bandarísk bankahrunið á Íslandi 2008. Nú hérna í dag ætla ég nær eingöngu að einblína á bresku gögnin, ekki þá endilega hvað í þeim stendur per se, en þó líka það auðvitað, en hitt hvernig aðgangi á svona gögnum háttað og hvernig ber að túlka þau. Á alþjóðlegum gögnum, skýrslum í breskum söfnum, hvílir leynd og líka í Bandaríkjunum, yfirleitt til 20-30 ára eða svo. En í krafti upplýsingalaga, stundum eru eldri heimildir líka lokaðar í nafni þjóðaröryggis. En í krafti upplýsingalaga hægt að sækja aðild að svona gögnum. Og það það sem ég gerði. Og hér sjáið þið niðurstöðuna í grófum dráttum. Í nafni þjóðaröryggis, persónuverndar og annarra lögbundinna hagsmuna segja Bretar, já þið megið sjá þessi gögn, en það þarf að stróka út eða strika yfir. Og því miður eru þeir klárari í þessum bransa en þeir sem sáu til dæmis búsvaldabyltinguna skýrsluna góðu hérna heima. Það sem var hægt að lesa hvað var undir svörtu blettunum. Það ekki þannig hérna hjá okkur. En þó það nú þannig að eitthvað má lesa bæði milli línanna og ekki þetta allt eins svart. En svona sem sé, svona staðan á þessu að það margt hulið leynd. En svo eins og ég segi, svo hægt að sækja að fá aðgang og þetta auðvitað ekkert nýtt. Svona hefur kaldastríðssagan verið hér á Íslandi, saga kaldastríðsrannsókna. Þór Whitehead, Valur Ingimundarson, þeir sem hafa helst einbeitt sér að því, þeir hafa birt sína rannsóknir eftir að þeir hafa fengið aðgang af gögnum sem hafa þá verið gerð opinber. Og hér eitt dæmi annað. 1956 þá var samin í Washington skýrsla stöðu mála á Íslandi og hún hét Analysis of Internal Security Situation in Iceland and Recommended Action. Og þar var fjallað spjaldskrá íslensku lögreglunar með nöfnum þeirra sem þurfti að hafa eftirlit með og hvað væri hægt að gera hér til þess að styðja Íslendinga í að glíma við kommunista ógnina. Og meðal annars talaði að verja þarna $100,000 til $200,000 eins og þið sjáið kannski þarna til þess að styrkja landhelgisgæsluna og fleiri aðila. En svo getur maður náttúrulega spurt, hvað liði A og C þarna? Hvað stendur þar? Þegar skýrslan samin 56, þá þetta ekki hulið leynd, en ég fæ að kíkja á þetta í skjalasafni Eisenhowers forseta 1999 og þá fæ ég að sjá þetta svona. Það margt þarna sem spennandi og væri gaman að sjá, en það búið að strika það út. Þannig að maður sækir í krafti upplýsingalaga vestra heimild til þess að skoða þessi gögn og segir, já núna kaldastríði liðið, megum við ekki fá að sjá eitthvað meira. Og líður nú og býður. Og 2009 þá búið að fara yfir þetta beiðni manns, það langur listi náttúrulega, biðlisti eftir svona. Og þá búið að endurskoða. Og niðurstaðan nánast úr sama. Ef þið hafið tíma og eru glögg þá sjáu þið kannski þarna undir lið C.
þá er búið að bæta við þarna, maður fær að sjá timing until accomplished. Þetta hefur gerst á 10 árum og nú verðum við bara að sækjum aftur og bíða og vona að við fáum að sjá þarna meira. En auðvitað er það þannig að það sem manni þykir markverðast, væntanlega, það er hulið leynd. Svo þurfum við náttúrulega að leggja mat á það sem stendur í svona gögnum. Hver segir hvað? Hér er ég með dæmi úr þorskastríðunum. Guðmundur I. Guðmundsson, þáverandi utanríkisráðherra, og Andrew Gilchrist, sendiherra Breta, hér í Reykjavík hittust út í London, október 1958, þegar 12 mílna deilan er í algleymingi. Og hér sjáum við frásögn Guðmundar. Og skildist mér, hefur hann eftir Gilchrist á, að hann boðaði slit stjórnmálasambands Íslands, etc. Og þá svaraði hann allæstur: það eru þið sem viljið slíta sambandi við Breta. Það er Lúðvík sem vill það og hann ræður pólitíkinu á Íslandi. Þetta heyrum við þá og lesum úr skýrslu Guðmundar. Nú berum það svo saman við skýrslu Gilchrists. Það er ekki minnst einu orð á einhvern Lúðvík Jósefsson. Og hann var ekkert allæstur. Nei, það var Guðmundur sem got quite worked up and said we must find a way out. Admittedly we were all but beaten, but we had not yet decided to surrender. Og hvorum á maður nú að trúa? Á maður bara að trúa Íslendingnum í nafni þjóðernishyggju og hérna þess að við stöndum nú með okkar mönnum í átökum? Nei, auðvitað ekki. Nú þurfum við að bera saman, vega og meta og reyna að finna sannleikann sem liggur kannski þarna á báðum stöðum eða einhvers staðar á milli. Ég stóðst ekki mátið að vitna líka í þessa frábæru þætti Yes Minister, því að þar tók Sir Humphrey Appleby einu sinni ráðherrann í kennslustundum það hvað stæði í gögnum, hvernig bæri að lesa frásagnir og greinargerðir. Það væri þá fyrsti möguleikinn að þarna stæði það sem gerðist. En svo væri það sem skrásetjarinn taldi að hefði gerst eftir fundinn. Svo væri líka annar möguleiki, það sem hann vildi að hefði gerst. Og ekki var öll sagan sögð, það gæti verið, það sem hann vildi að aðrir teldu að hefði gerst. Og svo að síðustu, sem var allt eins líklegt og allt hitt, það sem hann vildi að aðrir teldu að hann teldu að hefði gerst. Þannig að alltaf þarf að lesa þessar heimildir. Við búum þess vegna við margþætt vandamál. Við höfum takmarkaðan aðgang og þær stangast á og við þurfum að lesa hverju og eina heimild fyrir sig. Og þetta er nú bara svona kennsla í sagnfræði, kennsla í lögfræði, kennsla í almennri skynsemi. Nú, víkur þá sögunni af þessum bresku gögnum sem maður fékk aðgang að. Og þau líta svona út. Ég ætla ekki að tímans vegna að rekja þetta í smáatriðum, en hér er til dæmis skeyti frá 10. október, þar sem Ian Whitting, sem þá var sendiherra í hérna Reykjavík, sendiherra Breta, er að lýsa fundi með Össuri Skarphéðinssyni, sem þá var staðgengill utanríkisráðherra, og við sjáum þarna, þeir hittust og hérna Benedikt Jónsson er þarna með og einhverjir fleiri embættismenn utanríkisráðuneytisins. Nú og svo er bara blankó. Við fáum ekki að vita hvað þeim fór í milli beinlínis, nema, og svo kemur Ian Whitting, hérna númer 4, I responded along the lines we agreed. Og hverjir eru þessi we? Jú, lítum á fyrstu línuna það. Thanks for this. I know the pressure you're under. HMT have been full of praise for your role. Það er HMT, Her Majesty's Treasury. Þannig að, þarna getum við kannski aðeins verið að lesa í, já, það er fjármálaráðuneytið sem er að leggja einhverja línur þarna. Og svo kemur þarna hvernig hann þá svaraði þarna og það fram eftir götunum. Og undir lokin þarna, síðast sem við sjáum, we wanted to look forward and place great importance on the first visit by officials scheduled to arrive on 10th of October. Þannig að þetta er komið í einhvern feril þarna. Við ætlum að hittast 10. október, ráða ráðum okkar og fara eftir því sem fjármálaráðuneytið ytra lagði til upp með. Aðeins meira hérna, 15. október, þá er nú margt sem hefur gerst þá á þessari viku eða svo sem hefur liðið. Og Whitting þarna væntanlega þakkað fyrir your handling of the current crisis. Og þarna er talað bilateral lifelines to Iceland. Og
og svo framvegis, og þið sjáu þetta þarna. On the substance, I think the ideas are the minimum, i.e. we should seek to agree the quick wins below. Snöggu sigrana sem eru svo raktir fyrir neðan, en við fáum því miður ekki að sjá þá eins og sakir standa, hvað það Svona heldur þetta áfram, og undir lokin hérna á mínu erindi þá vík ég aðeins að því hvað við getum svo sem lesið frekar í þetta allt saman. Og annars vísa ég bara í greinina, í sögur. Gerist bara áskrifundur á sögur, það verður vel þegið. Vandi við að nálgast heimildir og túlka þær og bera þær saman, það annað meginmáli sem ég vildi vekja athygli á í dag. Hitt tilfinningar og nálægð í tíma. Hér hinn frábæri skopmyndateiknari Halldór að lýsa Gordon Brown kúandi okkur Íslendinga til hliðinni á erfiðri stundu. Nálægð í tíma og hlutlægni fræðimannsins. Fernand Braudel, eitt fremsti sagnfræðingur 20. aldar, sagði einu sinni þetta: við þurfum að varast á sagnfræði sem enn þrungin tilfinningu þeirra sem upplifðu atburðina. Hún ber með sér reiði þeirra, drauma og glámskyggni. Þýðir það þá að fullkomin hlutlægni sé möguleg? Að til séu hlutdrægir, segjum til dæmis þátttakendur, stjórnmálamenn, ráðamenn, og svo hlutlægir fræðimenn sem geta hafið sig upp yfir sinn eigin samtíma og skoðað allt af einhverjum ólipstindi. Nei, alls ekki. Vitnum í Hugh Seaton Watson, þekktan breskan sagnfræðing, og ég þýði það ekki. Now, of course, crude distortion of history to suit a historian's political prejudices or those of persons who give him orders is wrong. Of course, a good historian must make determined efforts to keep his own passions at bay. But every historian's judgment will be influenced in one way or another by his own age. Þannig við erum alltaf fórnarlömb kringumstæðina. Samtíminn hefur alltaf áhrif á okkur. Við getum ekki hafið okkur upp yfir hann. Það ekki til ein rétt niðurstaða. Eða hvað? Jú, við ætlum að rannsaka hrunið og orsakir þess, og kollegi minn hérna, Hannes Hólmsteinn, með viðamikla rannsókn í gangi, erlendir áhrifaþættir bankahrunsins metnir, og ég hlustaði þegar þú, Hannes, varst að spjalla við hann Arnþrúði Karlsdóttur á útvarpi Sögu í dag og skrifaði niður punkta af miklum móð og hafði mjög gaman af, og fann strax að þarna væri eitthvað til að safna í sarpinn, því að mér fannst koma fram álitamál í sambandi við hlutlægni og stöðu fræðimannsins gagnvart viðfangsefninu. Ég held að menn hafi hér látið of auðveldlega kúast, kom fram í málinu, eða þessu viðtali. Of margir lögðust í sjálfsásökun, sjálfsgagnrýni góð, en við megum ekki beygja okkur. Kostur og galli við mig, sagði Hannes, hversu nátengdur ég var þessari atburðarás. En þó ekki að reyna að dulbúa neitt, ég ekki að fela mig í, segði Hannes, í skikkju fræðimanns, en þetta pólitískur. Þannig að þetta kallast svolítið á við það sem Hugh Seaton Watson sagði, og ég vitnaði til hann áðan. Og svo að síðustu, ég mun skrifa þetta sem vígamaður fyrir hönd Íslands út á við. Þannig að mér finnst þetta vekja spurningar hlutlægni og vinnubrögð og tilgang. Og það verður bara gaman að spjalla það. Svo að síðustu, aðeins það sem að taka svona í smáatriðum það sem eða það sem heimildirnar sem ég vitnaði til í þessari grein gefa til kynna. Meðal annars það að þið viðfræga Kastljós viðtal við Davíð Oddsson að kvöldið 7. október skipti ekki sköpum eins og sumir hafa haldið fram. Við borgum ekki skuldir óreiðumanna, að það hafi vakið Breta til umhugsunar það að við þurftum að setja hryðjuverkalög. Svoleiðis var það nú ekki. Og mér finnst heimildirnar sem við þó fáum að sjá styðja þá niðurstöðuna. Að sama skapi má segja að frásögn Davíðs þann morgun af
væntanlegu láni frá Rússlandi hafi ekki spillt fyrir því að það lán fékkst svo ekki. Það voru allt aðrir þættir sem réðu þar úrslitum og þó að þetta megi nú kannski deila. En miðað við það sem ég gat lesið úr Wikileaks-gögnum og þessum bresku gögnum þá var það ekkert það sem hafi stærstu áhrifin þar. Embættismenn sem sömdu neyðarlögin sögðu á sínum tíma sumir, í sínum hópi kölluðu þeir þetta og afsakið, pardon my French, sem segja fuck the foreigners planið. Mér sýnast bresku gögnin benda til að það plan hafi verið dæmt til að mistakast í sambandi við Icesave. Það örþrifa ráð að láta Bretana halda þeim fyrir utan, taka ekki símann frá breska sendiherranum helgina og svo mánudaginn 7. október, reyna að, eins og Árni Matthísen gerði í símtalinu við Alistair Darling, reyna að segja ekki eða segja kannski eitthvað, reyna að drepa máluna dreif, dæmt til að mistakast. Forysta fjármálaráðuneytisins ytra var augljós og líklega óheppileg. Margaret Thatcher sagði einu sinni að Foreign Office í Bretlandi, utanríkisráðuneytið, að það væri taking care of interests of foreigners, það hefði mikla andúð á diplómatunum. En diplómatar eru þó þannig innstilltir að þeir leita lausna, málamiðlana, hlusta á mótrök. Og þetta bara þeirra jobb. Embættismennirnir í fjármálaráðuneytinu litu öðruvísi á deiluna. Hún var meira, við getum kallað það lagatæknileg í þeirra huga. Að það væri ekki neitt að ræða eða semja, málið væri skýrt og Íslendingum bæri að hlýða og lúta skuldbindingum. Takið til dæmis eftir að við tölum og minnumst Alistair Darlings og Gordon Browns. Utanríkisráðherra heyrist valla í þessari sögu allir, algjörlega utan við. Þetta að Breta hálfu var óheppilegt til lausnar deilunni. Ég minntist áðan á Lifelines sem við töluðum, og það augljóst að sú líflína átti að leiða Íslendinga í ESB. Bretar voru ekki alveg sinnulausir hag Íslendinga. Þeim fannst alveg hörmulegt að þessi vinaþjóð væri komin í þetta botnlausa síki og eina leiðin út úr vandræðunum var inn í ESB, fannst Bretum, og við skulum hjálpa þeim þangað. Það var tónninn í viðræðum breskra embættismanna í október 2008. Og nú áfram, umsáturskenningin, takmörkunum háð. Sú kenning að hér hafi miklu eða mestur ráðið kuldi útlendinga, hvort sem austanhafs eða vestan, eða Bretlandi, að það hafi ráðið mest fall Íslands. Mér finnst það ekki ganga upp og rek það ekkert nánar hérna en bendi á greinina í því sambandi. Og við erum að þreifa okkur áfram rankala skjalasafna, stundum í blindni, stundum í skímu og aðeins á stöku stað í fullri birtu. Þetta eru svona nánast lokaorðin í þessari títtnefndu greinminni og ég vildi sem sé ljúka þessu erindi á því. Að liggur við að ég segi, við skulum bara hætta að tala þetta og bíða ársins 2028 eða 2035 þegar skjölin eru loksins komin fram í sviðsljósið. En auðvitað getum við það ekki og eigum ekki að gera það. En maður segir þetta í hálfkæring. Þá munu ljósin opnast. Þá mun kvikna á ljósunum og við munum fá að sjá svo miklu meira. En þar til það gerist, þá verðum við að láta þetta duga. Og þetta ekki eintóm svartnætti. Hér annað skjal og það verið að tala annan fund Íans Wittings og Össurar Skarphéðinssonar. Og við sjáum þarna í annari línu, it was a more positive encounter with no mention of damage to bilateral relations. Og þá vitum við þó það úr þessu skjali að á fyrra fundinum þá var talað damage to bilateral relations og það var negative encounter. Svona þurfum við að bera saman og smám saman getum við þá getið veiðurnar. En að því sögðu, nú held ég að Hannes þurfum nú að bregðast einhvern veginn við þessum orðum, en ég þakka gott hljóð og svo til í að spara spurningum á eftir. Þakka ykkur kærlega fyrir að hlusta. Það var nóg pláss til að setjast á gólfið hérna fyrir framan.
Það er upplagt, sýndu gott fórtandi. Ég sé nú á borði. Það leikir sér það. Svo eru kannski einhverjir stólar frammi sem eftir að, já, ég held kannski eru búin að taka alla stólana. Nei, það er nógu stólar. Já, þeir líka ekki á lausu. Kosta sitt. Já, það er svo þessi. Þið hafa algjörlega frammeiti vinsældir eitthvað. Já, ég veit ekki. Ágætu áheyrendur, ég þakka Guðna Jóhannesinni fyrir hans fróðlega og hófsamlega erindi og hefði nú áhuga á því að bregðast á nokkru viti við því sem hann segir, leið og ég ætla að reyna að dreifa svona mínar skoðanir á bankahruninu og hversu ég hef orðið vísari. Ég held að það sé út af fyrir sig búið að rannsaka bankahrunni mjög mikið og það kostar nú hvorki meira en minna en 450 milljónir, af vísu 340 milljónir sem að nefndin fékk og síðan 110 milljónir í prentkostnað og gagnasöfnun. Og ég held að niðurstöður rannsóknarnefndarinnar sé að mörgu leyti ágreiningslausar. Ég myndi ekki gera ágreining við rannsóknarnefndinu það að bankarnir uxu mjög ört og umfram það sem íslenska ríkið gat stutt eða tryggt og að bankarnir lánuðu úr hófi fram eigandum og tengdum aðilum og það kemur mjög skýrt fram í skýrslu rannsóknarnefndarinnar að þar aðallega um að ræða Baukshópinn og að það var þrennt og það kemur allt fram í skýrslu rannsóknarnefndarinnar sem skapaði skilyrði fyrir hinum öra vexti bankana og það var í fyrsta lagi gott orðspor Íslands sem að myndaðist hafiði árið 1991-2004 með röggsamlegri fjármálastjórn og aðhaldssemi í peningamálum. Aðildina EES sem opnaði leiðina fyrir bankana til Evrópu og gnótt lánsfjár á alþjóðlegu markaði. Þetta kemur alveg skýrt fram í skýrslu rannsóknarnefndarinnar og ég held að þetta sé allt ágreiningslaust. En það kemur líka fram ef að skoðuð skýrslan rækilega og settur eru sameiginlegir mælikvarðar á það að það var talsverður munur á þeim þremur hópum sem rannsóknarnefndin gerði greinarmun á og taldi hefði ráðið bönkunum. Við erum með hér þróun skulda Björgólfsvegg og þið sjáið það að skuldir þeirra jukust ekkit svo verulega á síðari árum fyrir bankahrunið. Hér eru skuldir Exista-hópsins eins og rannsóknarnefndin kaus að flokka þá og síðan sjáið þið hér skuldasöfnun Baukshópsins. Þannig að þið sjáið það að þegar við skoðum málið þá var Baukshópurinn í sérflokki líka vegna þess að hann skuldaði í öllum bönkunum og var einn stærsti skuldunauturinn í öllum bönkunum. Til Björgólfsveggar þeir voru með sín viðskipti aðallega í Landsbankanum og Straumi, Exista-hópurinn aðallega í Kaupþingi en Baukshópurinn hann skuldaði alls þar í öllum bönkunum og hann gott dæmi það sem að sagt ef þú skuldar bankanum 1 milljón þá ert þú í vandræðum. Ef þú skuldar bankanum 100 milljarða þá bankin í vandræðum. Og allir þrír bankarnir voru í stórkostlegri kerfislegri áhættu vegna skulda Baukshópsins í öllum bönkunum. Þannig að þeir gátu fallið allir út af því. Mér fannst í skýrslu rannsóknarnefndarinnar þessi sérstaða Baukshópsins ekki koma nægilega vel fram. Og ekki heldur andrúmsloftið á árunum fyrir hrun þegar Baukshópurinn var nánast alráður hér í þjóðfélaginu og skemmti sér fyrir lánsfé. Þetta kostaði 3 milljarða, aðrir 3 milljarðar fór í þetta og síðan fóru 3,3 milljarðar í þetta og þetta allt saman tekið að láni hjá Kaupþingi í Luxemborg og hjá öðrum aðilum. Það var tekið full lán fyrir þessu. Við erum nú verið í gamla daga, við þurftum að borga 30% og fengjum 70% á móti í húsnæðislán. En þarna var sko 100% tekið að láni og þegar þetta var svo tekið yfir 2009 þá seldist á miklu minna verði heldur en lánið það hefði verið. Þannig að andrúmsloftið fyrir hrun, því er ekki alveg náð í skýrslu rannsóknarnefndarinnar og ekki heldur því að Baukshópurinn sem var aðal skuldunautur bankana, þetta voru þjóðhetjur á Íslandi og átti sér ófáa talsmenn, Hallgrímur Helgason, Guðmund Andra Thorsson, Ingibjörgu Sólrún í Borgarnesræðinni og menn gleymi hann stundum
að Samfylkingin þáði nú 73 milljónir frá aðallega fyrirtækjunum árið 2006. Það er aldrei einhver ástæða minnst á það. Og Þorvaldur Gylfason, allir þessir aðilar sögðu þegar að verið var að gagnrýna Baugsmenn og þegar að þeir voru í lögreglurannsókn að þetta verður bara ofsóknir gegn þeim. Í Borgarnesræðunni þá var brugðið skildi fyrir þennan hóp og með greininu bláu höndina. En það er svo einkennilegt þegar við svo horfum öxl að Hegel, hann ræðir á einum staðum það sem kallar List der Vernunft, sem væri hægt að kalla bragðvísi skynseminnar og væri líka hægt að segja að sýndi að skynsemin væri hrekkjótt. Hún hrekkjur okkur vegna þess að það sem gerðist fyrir bankahrunið var að fyrst myndað mjög gott orðspor Íslands vegna röggsamlegrar stjórnar, peningamála og fjármála. Ég sé nú hérna fjármálaráðherrann sem stóð sig afburðavel á þessum árum, 1991-1998, 9. Röggsamleg stjórn 1991-2004 og það skapaði Baugsóknum og öðrum tækifæri þegar myndaði lánsfjárhæðir fyrir Íslands og lánstraust. Þannig að hið góða sem gert var smitaði út frá sér. Síðan það sem gerist að svo smitar hið vonda út frá sér tilbaka vegna þess að útrásarvíkarnir fóru svo geyst, það myndaðist vond orðspor og það smitaði svo á ríkið þannig að það lokaðist allar leiðir fyrir ríkinu. Og þetta er það sem ég myndi kalla bragðvísi skynseminnar og kaldhæðni örlagana, líka annað orð sem við getum notað það. En franska leikskáldið Molière, hann skrifaði leikrið sem heitir Ímyndunarveikin og þar setur hann fram gagnrýni sem ég myndi líka setja fram á viðteknar skýringar á bankahruninu. Þar segja fræðimennirnir að ópíum svæfi vegna svæfingarmáttar síns og þeir gefa svæfingarmættunum nafnið Virtus Dormitiva. En þegar við skoðum málið sjáum við að þetta er engin skýring. Ópíum svæfir ekkert vegna svæfingarmáttar síns, þetta er bara umorðun á því sem þarf að skýra, þetta er bara lýsing á einhverju. Svipað eins og þegar við segjum að glas brotni vegna þess að brothætt. Það er engin skýring á því hversna glasið brotnar. Það er einungis lýsing á aðstæðum því að glasið er brothætt. Það er einhver sem þarf að fleygja því í gólfið til þess að það brotni. Og ef við skoðum lýsingarnar sem hafa verið uppi, meðal annars í skýrslurannsóknarnefndarinnar, þá er þetta allt saman lýsingar á því að glasið sé brothætt en ekki hvað það var sem olli það brotnaði. Það er að segja að þetta er lýsing á aðstæðum, þetta er lýsing á viðkvæmu ástand, þetta er lýsing á því að íslenska hagkerfið, íslenska bankakerfið hafi verið í fallhættu og þess vegna hafa fallið. En það er engin skýring að ef þú ert í fallhættu þá fellur þú. Það verður eitthvað að gerast sem veldur því og fellur. Það verður einhver ákvarðanir að vera teknar. Og ég held að þegar við skoðum málið og horfum öxl þá séu 3 örlagaríkar ákvarðanir sem voru teknar árið 2008 af Timothy Geithner og Mervyn King og Gordon Brown og Alistair Darling. Og þessar ákvarðanir voru í fyrsta lagi að bandaríski seðlabanki neitaði margsinnis íslenska seðlabankunum gjaldeyrisskiptasamninga sem að allir aðrir fengu í Evrópu, meðal annars Norðurlöndin og Sviss. Gæta því að Svíþjóð og Sviss eru lönd sem voru aldrei í bandalagsríki Bandaríkjanna. Við höfum eins og stutt á verið í Atlantsbandalaginu með þeim og svo framvegis. Breska verkamannaflokksstjórnin, hún neitaði síðan bæði 2 breskum bönkum, Heritable Bank og KSF, aðstoð, leið og veitti öllum öðrum breskum bönkum aðstoð. Og ég spurði Alistair Darling þegar ég hitti hann, hvernig stóð að því að þú veittir Royal Bank of Scotland aðstoð en neitaðir Heritable Bank og KSF aðstoð. Og þá sagði hann, ég meina, Royal Bank of Scotland var bresku banki. En ég sagði þá við að nú það voru líka Heritable Bank og KSF. Og þá kom aðeins á hann og hann hugsaði sig og sagði já, en Royal Bank of Scotland var kerfislega mikilvægur. Og ég var svo sem ekki að halda áfram þeirri umræðu en Bradford og Bingley var ekki kerfislega mikilvægur bankin. Honum var bjargað sama daginn og Heritable Bank og KSF voru felldir. Og síðan þriðja örlagaríka ákvörðunin sem kom inn í þetta viðkvæma ástand. Þetta viðkvæma ástand var sjálfskaparvíti okkar en síðan komu þessar ákvörðunir inn í það. Glasun er hent, við vorum búin að gera brothætt og svo var því hent. Það var að breska verkamannaflokksstjórnin, hún setti hryðjuverkalög á Landsbankann, Seðlabankann og Fjármálaeftirlitið og þá lokuðust allar leiðir, þá slitnuðu allar lánalínur. Þetta hafði þau áhrif að hafa vonlaust fyrir okkur að reisa bankakerfið við.
Og svo halda menn að þetta sé eitthvað sérstakt fyrir Ísland. En þá vaknar spurningin, hvernig stóð því að USB í Sviss og RBS í Skotlandi féllu ekki? Svissneska bankakerfið var hlutfallslega jafnstórt og íslenska bankakerfið. Og Svisslendingar höfðu einn kost sem við höfum ekki, sem var að prenta svissneska franka sem eru gjaldgengir hvarvetna. Enga síður það samdóma niðurstaða að UBS hefði fallið ef að svissneska ríkisstjórnin hefði ekki getað gert gjaldeyrisskiptasamninga við Bandaríkin. Og þeir fengu hana. Bæði Credit Suisse og UBS var bjargað, og það var nú reynað að því að menn eru að tala að við séum ekki reyndi í bankastarfsemi og það fyrir nú að tala þessa reyndu bankamenn í Sviss. Það mætti nú kannski benda á að UBS var ekki komið að falli einu sinni heldur tvisvar. Skömmu fyrir fjármálakreppuna þá lenti UBS í miklu vandræðum og var bjargað með fullveldissjóði Singapúr og Arabaríkja og svo framvegis. Þannig að UBS, þessu óskaplega spakvitringum í Zürich, þeim var bjargað ekki einu sinni heldur tvisvar. Nú ef við tökum svo annað dæmi, þá það skoska bankakerfið, það var hlutfallslega stærra heldur en íslenska bankakerfið, það var 12-föld landsframleiðsla Skota, því við þurfum auðvitað að líta á skoska bankakerfið miðað við Skotland. Og það sem gerðist með skoska bankana, þeir fengu aðstoð frá Englandsbanka. Annars hefur þessir bankar fallið, og það einmitt punkturinn í því sem ég að segja, að ef við skoðum málið þá sjáum við það að UBS, RBS og margir fleiri bankar hefðu fallið ef þeim hefði ekki verið bjargað. En íslensku bankunum var ekki bjargað og þessna féllu þeir. Þannig að það var ekki það að ræða að það var einhver stórkostleg sérstaða íslensku bankana í henni alþjóðlegu fjármálakreppu, heldur var sérstaðan fólkin í þessum aðstæðum og þessum ákvörðunum sem teknar voru. Nú svo hefur það verið ein hefðarspekin að íslenska bankakerfið hafi verið og stórt. Það var nú að koma út nýlega skýrsla frá Englandsbanka sem að kemur fram að það sé ekki mikil tengsl á milli stærð bankakerfis annars vegar og óstöðuleika hins vegar fjármálakerfisins. Það svona annað mál. En ef við reynum nú að velta fyrir okkur stærð bankakerfisins íslenska, þá eru til ýmsar leiðir til að mæla það. Til dæmis eitt hlutfall skammtíma skuldbindinga af vergri landsframleiðslu, og þá sjáum við bara til að taka 4 lönd að Ísland hafði enga sérstöðu fram yfir Bretland, Sviss og Belgíu, en bankakerfið þar hrundu ekki. Það var að því þeim var bjargað. Og ef við lítum á aðra mælingu, sem hlutfall eigna banka af vergri landsframleiðslu, þá sjáum við hérna 4 lönd. Það Bretland, Skotland, Bretland náttúrulega sem Bretland í heild og svo Skotland bara Skotland 1, Ísland árið 2007 og Kýpur. Hérna sjáum við að bankakerfin voru stóri í þessum löndum. Á hverju féllu þá ekki bankakerfin í þessum löndum? Það ekki stærð bankakerfi sem olli því að íslenska bankakerfi féll. Það var að það hlaut ekki sömu meðferð á bankakerfi annarra landa. Og ef við sko rifjum aðeins upp það sem að gerist í hruninu, þá kemur í ljós að það sem að breskir ráðamenn sögðu, það reyndist bara ekki rétt. Til dæmis voru ekki neinir peningar fluttir frá Lundunum til Íslands og við Kaupþings. Það var að ræða bókhaldsatriði sem hafi verið algjörlega kynnt mjög vel fyrir breska fjármálaeftirlitinu, þó að það getur vel verið þeim að yfirsést það. Það að segja að móðurfélagið á Íslandi það veitti dótturfélaginu í Bretlandi lán til 3 mánuði senn og dótturfélagið í Lundunum það veitti móðurfélaginu lán til sólarhringsi senn og þannig var hægt að telja þetta með lausafénu hjá dótturfélaginu. Þetta var nú allt og sumt. Það var aldrei neinn peningar sem fóru á milli, en þetta var bókhaldsatriði og allir því auðvitað að lausafjárstaðan hún var meiri heldur en peningarnir í kassanum. Það er alveg rétt. En þetta var ekkert ólöglegt við þetta og þetta hafði verið skýrt fyrir fjármálaeftirlitinu. Og síðan eftir að voru hættir að hringja út á Kaupþingi, þegar Gordon Brown og Alistair Darling, þá fóru þeir að hringja út á Landsbankanum. Og menn þurfa að muna það að Alistair Darling sagði ósatt samtal sitt við Árna Mathiesen, hann sagði believe it or not, þá ætla þeir ekki að standa við skuldbindingar sínar. Og bresk þingnefnd á miðjárinu 2009 komst að þeirri niðurstöðu að þarna hefði Alistair Darling ekki sagt satt vegna þess að Árni Mathiesen hafði vitað því að taka símtalið upp. Þannig að hann gat ekki spunnið sig út úr því Alistair Darling. Þannig að þeir komu á þennan hátt mjög illa fram við okkur. Og það var verið að tala hérna ICES-samningana og það sem að lögfræðingar sögðu og nú raunar niðurstaði í rannsóknarskýrslunni og mjög vandaður og vel gerður kafli í rannsóknarskýrslunni það að íslenska ríkið hafi ekki borið neina ábyrgð á skuldbindingum Landsbankans. Það hafi verið tryggingarsjóður innstæðueigenda.
Guðni myndist hérna eins og Wikileaks skjölin og hann segir nú í greinin sinni í sögu að Wikileaks skjölin styðji ekki þá kenningu sem hann telur vera kenningu okkar Styrmis Gunnarssonar að Ísland hafi verið umsátur og verið fellt. Ég held að Wikileaks skjölin, ég hef nú lesið þau öll og þau sýnir nú bara það við hvers konar fólk, fólkið í bandaríska sendiráðinu talaði hér á Íslandi. Þetta voru áhorfendur en ekki gerendur. Þeir töldu til þess að besti fréttamár Íslandi væri Jón Guðni Kristjánsson og buðu honum til Afganistan og þeir hældu Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur mjög mikið en ekki Davíð Oddssyni sem var þó miklu vinvettari þeim. Þannig að ég held að komið þar í ljós dálítið svona að sendiráðið talaði við allt annað fólk heldur en búastæðið mátt við að Bandaríkjamönnum. Það hins vegar annað mál að sendiráðið á loka sprettinum. Það mælti það með því að gerðir eru gjaldeyrisskiptasamninga við Íslendinga og sendiherrann, það kemur fram í Wikileaks skjölunum, hún með prýðilega svona rökfærslu fyrir því, en það voru síðustu gjaldeyrisskiptasamninga óskirnar sem ekki skiptu lengur neinu máli vegna þess að aðalatrið við gjaldeyrisskiptasamninga einmitt að þú þarft aldrei að nota þá. Þú bara tilkynnir þá. Þú dregur ekkert á neina lánalínur. Og ég held að þegar að lítið á sendiráð hafði engu breytt þeirra afstaða ráðamennirnir, þeir sem að réðu ferðinni, þeir voru í Hvíta húsinu og Seðlabankanum og það hefði aðeins verið fleiri fundir ef að sendiráð hefði verið með í þessu. En það sem Wikileaks skjölin sýna hins vegar að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var handrukkari fyrir Breta. Og til dæmis þetta tölvuskeyti sem hefur nú verið birt áður en eitt af Wikileaks gögnunum þegar að Mark Flanagan hann sendir Indriða Þorláksinni bréf og þá verið að tala fyrstu endurskoðunina og segir hann hún getur ekki átt sér stað fyrir þeir eru búin að leysa eitthvað vandamál gagnvart Bretum. Og þetta dálítið fróðlegt með það sem ég ætla að ræða þessum eftir sem Rússalánið að þið sjáið á þessu að Íslendingar voru eftir að þeir leituðu á náðir Alþjóðagjaldeyrissjóðsins komnir í gildru Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Það sem átti að vera faðmlag varð kverkatak og þá kem ég aðeins að Rússaláninu sem tengist Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Það sem að gerðist var að Tatarínsev sendiherra, hann hringir eldsnemmu að morgni heim til Davíðs Oddssonar og tilkynnir honum það að Rússar séu búin að ákveða það að veita Íslendingum 4 milljarða evru lán á mjög hagstæðum vaxtakjörum. Og hann segir Davíð það að hann megi birta þetta. Enda punkturinn ekki að taka lán upp á 4 milljarða, heldur að tilkynna að lán upp á 4 milljarða sé tilbúið vegna þess að ef svo þá ekki áhlaup gerð á bankana og þá skuldalínum ekki lokað og þá hægt að halda upptöknum hætti, þá myndast aftur traust sem var þorrið. Þetta var sem Tatarínsev sendiherra sagði við Davíð, alveg skýrt og skilmerkilega og hann sagði að Pútín hefði samþykkt þetta. Og það sem gerðist síðan var að hann hringdi aftur kl. 11 og þá sagði hann það komið bakslagi þetta og ég í vondum málum í Moskvu og við verðum að leysa þetta með einhverjum hætti og Davíð tók á sig sök og tilkynnti að hafi verið að misskilningi á sér, það var ekki ræða neitt misskilning, það var alveg skýrt hvað Tatarínsev sendiherra sagði við hann, það er búið að ákveða við þetta lánið, Pútín er búinn að samþykkja það og þú ekki mátt tilkynna það. Og hér nú staddur inni maður sem getur staðfest þetta vegna þess að Tatarínsev sendiherra strax var búinn að leggja tólið á eftir samtalið við Davíð Oddsson, þá hringdi hann í Tryggva Þór Herbertsson sem hafði haft milligöngu og hugmyndina á bakvið Rússalánið og sem var auðvitað neyðarúrræði þjóðar sem hafði lokað á allstaðar og skilin eftir út af köldum klaka en það er það sem við áttum í raun og veru að gera. Og hann segir við Tryggva Þór, nú skulum við halda upp á þetta og kaupa bara vodkakassa og að rússneskum sið. Og hann sagði honum nákvæmlega saman að það hefði sagt við Davíð, þetta er frágengið, Pútín er búinn að samþykkja þetta og það má alveg segja frá þessu og Rússar eru reiðubúnir að gera þetta. Það sem áhugavert einmitt, hvað breyttist á 4 eða 5 klukkutímum? Það sem breyttist á 4 eða 5 klukkutímum að ráðamenn í Moskvu fengu veður að því að Íslendingar væru hugsanlega að þreifa sig áfram með samstarf við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Þá mistu þeir áhugan á því að veita Íslendingum þetta lán, því auðvitað var þetta frá Rússa hálfu geopólitískt atriði.
Þeir voru að gera nákvæmlega sama með rússaláninu eins og þeir gerðu með austurviðskiptunum 1951, 2 og 3. Hvað gerist þá? Bretarnir lokuðu á okkur, rússarnir fóru að kaupa okkur fisk. Bjarni Benediktsson, stækasti andkomunisti landsins, hann hafði forystu það að selja rússunum fisk á þeim árum. Þegar smáþjóð lendir í erfiðleikum þá verður hann að snúa sér að því sem var sagt að væri ekki alltaf sætasta stelpun á ballinu. Og ástæðan til þess að afturkippur kom í þetta að einhverjir Íslendingar fóru að segja rússum að við verðum að semja við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Og þá kipptu þeir að sér hendinni og þá lokuðust við inn í gildru Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem að gerðist handrukkari fyrir Breta. Og ég held áfram aðeins að vitna í Hegel að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, honum tekst að þrengja sér inn í það sem að rússarnir hefur verið að gera og auðvitað er ekki víst að lokum hefði þá verið samið við rússa. Að lokum hefði ekki vel verið að loka stigum samninga við rússa hefðu Bandaríkjamenn komið og boðið 10 milljarða gjaldeyrisskiptasamning. Því að þá munaði ekkert 10 milljarða gjaldeyrisskiptasamning við Íslendinga. Þeir gerðu gjaldeyrisskiptasamninga við Norðurlandaþjóðirnar upp á samtals 60 milljarða á þessum sömu dögum. En Thomsen, hann hittir fóstráðarann og hann fer út í bílinn og hann segir, hringir, sennilega Strauss-Kahn og segir "We've got them". Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og honum tókst að hremma Íslendinga og verða síðan handrukkari þegar við engdumstum í gildrunni sem við höfum verið leidd í. Og gátum þess ekki tekið rússaláni sem hefði hugsanlega verið lykill að Bandaríkjaláni. Og ég segi þetta meðal annars út af því að ég veit að Guðni, hann kennir sögu í vitingarhætti, þar að segja sögu sem gæti hafa orðið og það er dálítið áhugavert að velta þessu fyrir svo. Ég mun aðeins halda áfram að taka þennan þráð í lokin. Niðurstaðan er sú að við hefðum getað, held ég, annarkvort fengið rússneskt eða bandarískt neyðarlán sem ekki hefði þurft að nota því eins og ég segi leið og tilkynningin kemur þá þarf ekkert lán. Og þá hefði ekki orðið neitt bankahrun. Sænska leiðin, það er stórum dráttum til 2 leiðir sem voru reddar á sínu tíma og hér er Ragnar Öndarsson, hann þekkir þetta vel úr þeim aðgerðahópi sem hann var í. Sænska leiðin og írska leiðin. Írska leiðin var að taka ábyrgð á öllum bönkunum og sænska leiðin var að þjóðnýta bankana og skipta þeim í góðan og vondan hlut og selja svo góðan hlutin eftir einhver tíma. Sænska leiðin, að mínum dómi, var fær. Íslenska bankakerfið þurfti ekki að hrynja. Ríkið gat forðað fallið ef að Seðlabankinn hefði haft aðganga 5-10 milljarða lánalínum. Þá hefði ekki orðið áhlaup á bankana og þá hefði ekki orðið greiðslufall hjá bönkunum. Það sem hefði gerst eins og gerist í Svíþjóð var að ríkið hefði tekið bankana við eigendunum, rekið innlenda hlutan áfram og sett erlenda hlutan í slitameðferð. Þetta var Washington Mutual leiðin og Glitnis leiðin. Og Heritable og KSF og önnur dótturfélög bankana hefði rekin áfram og síðan seld. Gæti því að það hefði búið að birta uppgjör Heritable og KSF og þeir áttu fyrir öllum skuldum. Þessi 2 bankar voru settir á höfuðið. Þeir þurfti ekki að fara á höfuðið, þeir voru settir á höfuðið. Og þá vaknar þetta spurningin, hvað olli þessum fjandskap sem breska verkamannaflokksstjórnin? Það breyttist eins og Steingrímur Sigfússon bendur nú á í endurminningu sínum þegar íhaldsmennirnir tóku við. Hvað olli þessum fjandskap sem var sérstaklega á Bretunum og er miklu óskiljanlegri heldur hjá Norðurlandaþjóðunum vegna þess að Norðurlandaþjóðurnar eru náttúrulega afbrýðisamar út í okkur og telja við sem eskimóar sem eigum geta fara upp á dekk og það fór í taugarnar á þeim þegar íslensku víkingarnir komu og keyptu upp Magasítur Nord og annað þvíumlíkt. Þannig að það er alveg hægt að skýra svona gremju Norðurlandabúana. En af hverju voru Bretar sem er ekki minna minnum átt að kennt gagnvart neinu svona fjandsamlegir Íslendingum? Ég held að ein af skýringunum á því hvað þetta gerðist, hvað núna gerðist? Það verður ljós. Það er bara tíminn búinn. Það er einhver ítt og einhver takka einhvers þar. Þessi lengur upp við vegg og einhver á takkanum. Já. Ég var ekki ósammála. Já, það er gott að vita. Ég held að skýringarnar séu það Ísland var ekki mikilvægt kerfislega, það er bara svona efnisleg skýring. Og bankarnir voru, það var einlag sannfæring margra erlendara fjármálmanna að bankarnir íslensku væru og stórir
þannig að ég held að það sé út að vera alveg rétt og ég get ekki stilt með að segja ykkur tvær sögur í því sambandi sem eru dálítið fróðlegar. Þegar Davíð Oddsson verður seðlabankastjóri í október 2005 þá settist hann niður og skoðaði stærð bankakerfisins og hann leist ekki á blikuna, hann fannst þetta óstórt kerfið og hann var nú ekki sérstakur aðdáandi allra þessara bankamanna heldur eins og alþjóð veit. En hann bauð Jóhannes Nordal til sín og sagði hann, heyrðu, það eins og mér líst á að þetta sé nú lít viðráðanlegt dæmi? Og Jóhannes Nordal sagði við hann, ég er hræddur að þetta sé snjóbolti sem renna niður hlíðina og þú er eftir að verða undir honum. Þetta sagði hann í október, lok eða nóvember byrjun 2005. Annað dæmi svona að Ísland var talið vera með stórt bankakerfi sem bæði rétt og rangt að mínu dómi, að það kom hérna mjög mikill áhrifamaður í fjármálaheiminum til að veiða lax í júlílok 2008 og Davíð bauð honum og nokkrum mennum úr Seðlabankanum, eða eina með tveimur úr Seðlabankanum, í kvöldverð í Perlunni 31. júlí. Og það er náttúrulega óskaplega fallegt kvöld, svona í júlí það byrjaði að dimma aftur og ljósin að kvikna í bænum, en samt sem áður húm. Og yfir matnum þar sem það snerust og horfði yfir alla Reykjavík, þá sagði þessi fjármálamaður erlendi, núna er að verða miklir erfiðleikar í heiminum, margir vilja bjarga bönkunum, leysa þeirra lausafjárvanda, en það er mikil andstaða við það eins og við sáum í Bear Stearns-málinu. Almenningi líkar ekki vel við Wall Street, vill ekki fyrirgreiðslu við þá. Það þarf að sýna fram á þessi hún sé nauðsynleg og til þess verður gert tvennt. Það verður eitt fjármálafyrirtæki látið falla og ég spái því að það verður Lehman Brothers og það verður eitt lítið Evrópuríki látið falla og ég spái því að það verður Ísland. Og þetta sagði þessi erlendi fjármálamaður 31. júlí 2008. Þannig að þetta var svona skoðun við það. Síðan kemur í ljós í gögnum sem að birtust núna í síðustu viku, sem Englandsbanki birti núna 7. janúar, að breski Seðlabankinn, hann var andvígur þeirri hugmynd sem hafði verið gælt við Íslandi en ekki verið framkvæmd nema litlu leyti, að gera Ísland að fjármálamiðstöð, að laða fjármagn til landsins með lágum sköttum og fyrirtæki og með svona svigrúmi í umræðinni. Það kemur alveg fram og ég ætla að sýna ykkur skjalið sem var birt núna í síðustu viku frá Englandsbanka þetta, andúð á fjármálamiðstöðum. Og síðan var líka þessi skoðun sem ég kendi við bragðvísi Hegels, að fyrst kom góða orðsparið sem stjórnmálamennirnir 1991-2004 höfðu myndað og smitaði og auðveldaði leikinn fjármálamennunum og síðan var vond orðsporið sem þeir gátu sér, það smitaði út frá sér og torveldaði stjórnmálamennunum leikinn og lokaði leiðum 2004-2008 í svona hegelskri víxlverkum. Að það var ekki gott orðspor á sumum þessara eigenda og ég hef rætt þetta við breska ráðamenn og það voru þessir fuglar sem voru að kaupa Hamleys og öll þessi high street fyrirtæki og voru svona pössuðu ekki alveg inn í myndina af respectable mönnum. Síðan var óánægja hjá sumum breskum byggingafélögum með samkeppnina sem bæði ICEF og EDS-reikningarnir veittu og bresku byggingafyrirtækin þau gerðu út af verkinni mann sem heitir Oakeshott Lávarður og hann bar fram fyrirspurn í Lávarðardeildinni í júlíbyrjun 2008 hvort að íslensku peningarnir væru traustir, þar að segja hvort að innstæðutryggingarnar væru nægilega góðar og þá fór þetta inn á borð til Gordon Browns og Alistair Darlings fyrst og þá varð allt máli pólitískt. Og síðan held ég að ein skýringi getur legið í ummælum sem Alistair Darling hefur í bók sinni, Back from the Brink. Hann segir, Alex Salmond var vanur að tala að það veri til velmegunar bogi sem að lægi frá Írlandi Ísland til Noregs og Skotland ætti að vera þáttur í þessum velmegunar boga. Nú þetta orðinn gjaldþrotabogi, sagði hann. An ark of insolvency. Og með þurfa átt að segja því að Salmond byrjaði að tala ark of prosperity árið 2006 og síðan myndar hann stjórn í Skotlandi 2007. Og Skotland vígi verkamannaflokksins og lykillinn að valdastöðu verkamannaflokksins vegna þess að ef skosku kjördæmi sem nánast öll kjósa verkamannaflokkin væri ekki þarna, þá var íhaldsmennirnir með svona meirihluta næstu áratugi. Þannig að það skiptir mjög miklu máli fyrir breska verkamannaflokkin að hafa Skotland inni. Og í áróðrinum fyrir atkvæðagreiðslunni í fyrra, þá til með breska fjármálaráðuneytið út hvítbók og eitt meginstefið í henni var
ef að Skotar hefðu verið sjálfstæðir, þá hefði farið eins fyrir skoska bankakerfinu og fór fyrir bankakerfi Kýpurs og Íslands. Þannig að ég held að þetta hafi verið sjónarmið, en þetta var auðvitað ekki sjónarmið Bandaríkjamanna og sennilega hefur þetta ekki verið sjónarmið Mervyn Kings, en þetta var sjónarmið sem ég gerir ráð fyrir Alistair Darling og Gordon Brown hafi verið með inn á sér. Þú verður að drífa þennis. Já, ég skal gera það. Hér þessi fundargerð, þetta eru síðustu glærinnar. Hér þessi fundargerð, þar segir að það væri óviðunandi að fyrirtæki getur farið í eitthvað hagstæðara skattumhverfi og Ísland væri gott dæmi það og það hefði verið óþolandi að leyfa Íslandi að stækka bankana og þeim hefur verið sagt að minnka þá og síðan var sagt að breska fjármálaráðuneytið væri í vanda með þær fjármálamiðstöðvar sem væru annar staðar í samveldislöndunum eins og í Bahameyjum og Caymaneyjum því það verður samveldislönd og breska utanríkisþjónustan hefði hvatt menn til þess að gera það. Og hér síðasta glæran og hún hérna bara það sem Alistair Darling og Salmond eru því ég held að þessi skosku sjónarmið hafi verið svona sjónarmið sem að búa undir niðri og geti skýrt að sömu leyti fjandskap bresku verkamannaflokksstjórnarinnar í garð síns gamla vinar Íslands en þrátt fyrir allt sem ég verið að segja hér í dag þá ég þeirra skoðunar að eðlilegasti vinur og bandamaður Íslendinga í heiminum sé einmitt Bretland og Bandaríkin. Já, það rétt að þakka þeim Guðna og Hannesi fyrir þessi fróðlegu erindi. Ég ætla að bregðast aðeins við þessum erindum og svo getum við örugglega komið hér á góðum umræðum. Það augljóst að það mikill áhugi ennþá fyrir þessu máli og ég einn af þeim sem að til mikilvægt að við förum vel og rækilega í gegnum öll þessi mál. Þessi erindi þeirra, Guðna og Hannesar, eru þetta mjög ólík og það með farið að ræða þau bæði í einu. Erindi Guðna eru þetta þrengra, það lítur að þessum gögnum sem hann hefur haft núna aðgang að og það eru þetta birt grein sem liggur fyrir þannig að ég þarf ekki að koma með ábendingar til beturbætur. Rannsóknarins Hannesar hins vegar miklu yfirgrips meiri og lítur að óbirtu verki að mestu leyti. Nú að einhverju leyti bera bæði erindin samt að með sér að við erum stödd á vígvelli sögunar. Það stendur yfir baráttan söguna og hún ennþá yfirstandandi. Og að sumu leyti þá þetta mjög hatrömm barátta og nánast styrjaldar ástand í landinu það hvað hér hefur gerst. Þannig að ég held að við þurfum að halda þessari umræðu áfram. Það sem að mér sýnist koma nýtt fram í erindi Guðna og í greininni hans í sögu svona sumt sem að við vissum ekki endilega fyrir eða við höfum þá kannski fengið staðfestingu á núna hvaða afstöðu við mættum í Bretlandi. Ég núna sjálfur að vinna rannsókn Icesave deiluna og hefur verið að taka viðtöl í Bretlandi meðal annars innan úr breska fjármálaráðuneytinu og innan úr kerfinu þar og það margt svona sem að staðfestist fyrir mig í greininni hans Guðna þar á milli og það til að mynda þessi hugmynd sem virðist hafa verið í Bretlandi að það hafi verið komið á einhvers konar samkomulag við íslensku ríkisstjórnina að íslenska ríkisstjórnin myndi sjá til þess að innistæðurnar í Icesave í Bretlandi og í Hollandi yrðu tryggðar af íslenska ríkinu. Og ég hef líka séð óopinber gögn sem að lúta þessu sama og Guðni segir þetta í grein sinni að Ian Whitting hafi litið svo á og þetta eru þetta töluvert mikið lykilatriði þegar við erum að reyna að skoða þessa deilu
og mér finnst mikilvægt að reyna að komast að því hvernig komust Bretar í þennan skilning, því að ég hef ekki ennþá séð neinn gögn frá íslenskum stjórnvöldum sem gefa til kynna að þetta ætti að hafa verið skilningur breska fjármálaráðuneytisins, en þetta klárlega var skilningur breska fjármálaráðuneytisins og þau viðtöl sem ég hef tekið inn í breska fjármálaráðuneytinu segja manni það. Þess vegna upplifa Bretar það þannig að þeir hafi verið sviknir loforð þegar að neyðarlögin eru sett. Vissu þeir ekki að það þurfti samþykki Alþingis Íslendinga til þess að slíka? Já, sko, nú hef það sem ég að velta fyrir mér hvers vegna komist þeir að þessari niðurstöðu. Mér finnst það áhugavert að hún hafi verið. Ég ekki með neina kenningar af hverju þeir komist að þessari niðurstöðu, en hún auglýst. Þeir héldu þetta og það líka merkilegt þegar maður fyrir gegnum þessu umræðu átt að sé á því að í Bretlandi var gríðarlegt öngþveiti á þessum tíma, það var valdabarátta milli utanríkisráðuneytisins og fjármálaráðuneytisins og þetta endurspeglast í grein Guðna TH. Utanríkisráðuneytinu var haldið algjörlega fyrir utan, en þar var öll þekkingin á Íslandi. Hún var inn í utanríkisráðuneytinu og mér sagt innan úr breska fjármálaráðuneytinu þar hafi ekki verið nokkuð maður sem hafi vitað nokkuð skapaðan hlut Ísland. Eða íslensk stjórnmál eða haft tengsl við einasta embættismann í íslenska stjórnkerfinu. Og að menn hafi fengið þetta í fangið þegar að upp var staðið og menn hafi upplifað það þannig að þarna væri brauð í tafli og svo sér í lagi það sem líka kemur fram í erindi Guðna að ekki hafi nást í íslenska stjórnmálamenn og embættismenn þegar að í aðdraganda setningu neyðarlagana og það hafi svona hleypt illu blóði í Bretana. Nú, þetta finnst mér áhugavert og þetta finnst mér að mörgu leyti merkilegt framlag í erindinu hans Guðna. Maður sér það á greinina Guðna og í erindinu. Hann hefur mikinn áhuga fyrir aðferðafræði sagfræðinnar. Já, ég byrst bara afsökunar á því. Og ég til dæmis myndi vilja kannski sjá að hann myndi sökkva sér betur ofan í heimildina sjálfar og segja okkur frekar hvað í þeim stendur, frekar heldur en svona sagfræði aðferðilega umræðu það hvernig maður eigi að túlka heimildina. Það eru þetta mikilvægt líka. Ég ætla nú ekki að hafa þetta langt og snýi mig þá að erindi Hannesar. Hannes að vinna þessa rannsókn erlend áhrif hrunsins og já, hann auðvitað lýsir sjálfum sér ekki sem hlutlægum fræðimanni, heldur líka einhvers konar málflutningsmanni Íslands í þessu máli og það ágætt að hafa það í huga að sá munur auðvitað á þessum erindum. Sjálfum finnst mér ekkert athugavert við það að fræðimenn setji sig í þær stellingar líka, svo framalega sem það liggi ljóst fyrir hvað menn eru að gera. Ég ætla bara að staldra við nokkra hluti í erindinu hans Hannesar. Fyrst talar hann þessi skilyrði sem urðu fyrir þessu mikla vexti sem varð á Íslandi. Það var aðildin að Evrópska efnahagssvæðinu, það var góð skilyrði í efnahagsstjórnina. Ártölu á Hannesi miðast yfirleitt alltaf í 1991 og 2004. Ég veit ekki, ég í sjálfu sér ekki algjörlega sannfærður að þetta séu bestu svona stikurnar í því að skoða efnahagspólitík á Íslandi, en látum það liggja milli hluta. Það sem ég finnst eins og að vanta inn í þessa greiningu hjá Hannesi áhrif, svona samverkandi áhrif einkavæðingarinnar og harðrar keyrslu bólu hvetandi stefnumála í efnahagslífinu sem að gátu ekki annað heldur en sett gríðarlegan þrýsting á hagkerfið og við því var síðan brugðist þegar verðbólgan fer af stað með gríðarháum stýrivöxtum í Seðlabankanum sem draga inn erlent fé inn í landið sem að veldur því ójafnvægi sem að hér varð og við sitjum uppi með gjaldeyrishöft og snjóhengju í kjölfarið. Þetta finnst mér vanta inn í greiningu hans þó að ég geti tekið undir annað þar sem að þar kemur fram.
Ég heldur ekki alveg sannfærður það að það sé endilega svona heppilegasta verkefnið í að skoða þessa hluti að skipta hópum í góða og vonda kapitalista, góða og vonda stjórnmálamenn. Ég held að menn sé ekkert í eðli sínu annarkvort góðir eða vondir, hvorki stjórnmálamenn, bankamenn eða aðrir, og að við komumst nær niðurstöðunni með því að meta þetta út frá öðrum mælistikum heldur en því. Það er rétt hjá Hannesi að glas brotnar ekki vegna þess að það er brothætt. Það er auðvitað alveg rétt. Það er hins vegar líka ástæða að velta því fyrir sér hvers konar glös eru brotheldari heldur en önnur. Og það getur skipt máli. Áhættan skiptir ekki síður máli heldur en síðan það sem að veldur vandanum. Hannes talar 3 ákvarðanir sem hafi leitt til falls Íslands. Fyrsta lagi það að bandaríski seðlabankinn hafi neitað Íslendingum lán á örlagatíð á sama tíma og þeir voru að veita öðrum sambærileg lán. Í öðru lagi að breska ríkisstjórnin, verkamannastjórnin hafi sett íslensku bankana utangarðs þegar þeir björguðu bönkunum heima fyrir. Og svo beiting hryðjuverkalagana í Bretlandi. Ég sammála Hannesi í grófum dráttum að þetta voru þær aðstæður sem að við mættum. Og við mættum þessum aðstæðum við þær aðstæður hér heima fyrir að við vorum með algjörlega ofvaxið bankakerfi sem var á brauðfótum og að falli komið, og að einhverju leyti þessi harkalegu viðbrögð hafi skýri á einhvern hátt hvers vegna fór sem fór hér á Íslandi. Hannes spyr síðan hvað olli fjandskapnum, og þarna held ég að leiðir okkar skilji kannski að einhverju leyti, en mér finnst áhugavert ef við getum komist á þann stað í þessari umræðu að reyna að skilja hvað það var sem olli því að Ísland var álitið utangarðs meðal þjóða á þessum tíma. Og ef við bara verðum sammála það að þetta sé spurning sem er áhugavert að spyrja, þá er það ágætis útgangspunktur finnst mér, og við þurfum ekkert endilega alltaf að verða sammála hvert svarið við því er. En þetta er alveg rétt. Ísland var í breska fjármálaráðuneytinu, sérstaklega þar sem ég hef núna þekkingu vegna viðtala minna þar, álitið vera orðið nánast útlaga ríki á þessari tíð, að þarna ætluðu menn að hlaupast undan skuldbindingum sínum, en ennþá, eins og ég sagði í upphafi, þá skil ég ekki alveg nákvæmlega hvernig Bretar komust í þennan skilning, og það er það sem ég finnst áhugavert að reyna að grafast fyrir hvers vegna þessi skilningur komst á. Mér virðist, og svo ég komi nú aftur í erindi Guðna heimildirnar, mér finnst eins og að það séu ennþá einhvers konar samskipti milli Íslands og breskra stjórnvalda í aðdraganda setningu neyðarlaganna sem að við höfum ekki ennþá fengið upplýsingar hver voru, símtöl eða annað þvíumlegt, og meðan að við vitum ekki hvað mönnum fór þar á milli, að þá þekkjum við ekki heildarmyndina það hvað hér gerðist. Það er hins vegar ljóst að þegar að breskir ráðamenn hringja hér þessa helgi og fá ekki þau svar sem þau fá, þá er sett af stað þar sem að breskir heimildamenn mínir í fjármálaráðuneytinu kalla að hafi verið plan B gagnvart Íslandi. Plan A hafi verið það að vinna með íslensku stjórnvöldum, bjarga íslenska bankakerfinu eins og öðrum og fá Íslendinga til þess að ábyrgjast skuldbindingar á innistæðureikningum í Bretlandi.
Þegar að ljóst hafi verið að svo yrði ekki, að þá fyrst hafi verið ákveðið að setja í gang það sem þeir kalla plan B. Þetta plan B má lesa úr gögnum breska fjármálaeftirlitsins til Landsbankans frá því vorið 2008. Í þeim gögnum koma fram bréfaskipti koma fram setningar í lokin sem hljóða svona. Ef að þið verðið ekki við kröfum okkar, sem sé flutning ICEF-reikningarna í breska fjármálahelgi, lækkun vaxta og svo framvegis, ef þið verðið ekki við þessum kröfum okkar, þá neyðumst við til þess að beita okkar formlegu valdheimildum, sem á diplomatísku þýða þá tökum við yfir Landsbankann í Bretlandi. Þessi setning kemur fyrir í bréfaskriftum frá breska fjármálaeftirlitinu fyrirgefið í trekk í þessum bréfaskriftum til Landsbankans. Ég hins vegar hef ekki séð í þeim bréfaskriftum sem farið hafa á milli íslenska aðila bregðast við þessari setningu, sem að mér þykir einkennilegt að hafi ekki verið gert, því þarna virðist mér vera berhótun það sem að síðan kom í ljós. Hvort að AGS hafi verið handdrukkari Breta, álitamál Rússalánið, sænska leiðin, þessi skoski vinkill, ég ekkert endilega sannfærður alla þessa þætti. Mér finnst þess að frábært að þeir komi fram og allir eru þeir þess virði að ræða. Hannes lýsir í erindi sínu okkur misræmi sem kemur fram í frásögnum Bretana, og það líka eitthvað sem ég hef upplifað í minni skoðun á málinu, að Bretanir blanda öllu saman því sem hér innanlands. Meiri segja einkabönkum og ríkisvaldinu blandað saman í umræðunni í Bretlandi gagnvart Íslandi, og mér finnst það að segja mikla sögu samskiptin á þessum tíma, hvernig það var. Þannig að ég ætla kannski bara að fá að enda þetta viðbragð mitt við erindum þeirra með því að segja að hér eru framkomnar nýjar upplýsingar sem að fylla inn í myndina, sem að samt sem áður ennþá ansi brotakennd og margt ennþá hulið myrkri eins og Guðni nefndi, en við erum allavega komið með meira fóður en við höfðum áður í umræðina. Takk fyrir, já. Nú, fundarstjórinn sem átti hér að vera ekki þannig, ég ætla að taka mér, ég skal taka mér að taka hér á móti nokkrum spurningum og ég bið ykkur að hafa þær hnitmiðaðar og í staðinn fyrir kannski að setja hér ræður, að ef að menn hafa tilteknar afmarkaðar spurningar, þá það gott. Tryggvi Þór. Takk fyrir og fyrir að þakka frumælendum fyrir alveg ágætt erindi. Þetta nú kannski komment meira heldur en spurningar, en ég skal reyna að setja ekki á ræður. Fyrst langar mig til þess að minnast aðeins á hlut sem að þú sagði, Guðni, í þínum fyrirlestri, að neyðarplanið, það að segja þessi framkvæmda áætlun sem að kom upp úr neyðarlögunum, hafi verið gölluð til fornest. Þetta fyrst skipti sem að ég hef heyrt og ég skrifaði þetta. Öðru lagi varðandi að því að Hannes dró nafn mitt hérna inn í þetta út af Rússaláninu, sem að kannski óhjákvæmilegt, en ég held að sé mikilvægt að menn skilji að þegar farið til Rússana og þeir eru beðnir $5 miljardar lán með 50% álagi á Libor, að þá verið að gera miklu meira heldur en að biðja lán. Þetta gerist fyrst í ágúst 2008. Það verið að byrja að spila á geopolítík vegna þess að við vorum læst inni vinnur okkar, að þeir vildi ekki lána okkur peninga, það vildi ekki vera með neinar fyrirgreiðslur. Og þess vegna var það ráð að fara til Rússana
og þá var verið að spila á geopólitíkinu og það tókst ágætlega vegna þess að eftir að þetta var tilkynnt og atburðarásin sem Hannes lýsti hérna, ég get algjörlega staðfest hana, að þá bönkuðu vinir okkar á dyrnar og sögðu út af hverju komið ekki til okkar og þannig að það hafði mikil áhrif. Það er líka kannski eitt sem hefur ekki komið fram að það sama var gert við Kínverjarnir. Kínverjarnir voru líka beðnir og nákvæmlega sömu geopólitísku ástæður og ég meira að segja hitti að vísu var það, ég held eitthvað leikfimi málaráð þegar eitthvað svoleiðis tíma á Ólympíuleikunum, já, byrjun ágúst, það var nú kannski virðingi sem báru fyrir beðin okkar en aftur á móti það kom meira út úr henni heldur en rússabeðinni vegna þess að hún leiddi til gjaldeyrisskiptasamninga íslenska krónu og renminbin sem ennþá eru gildi upp á rúmlega 60 milljarða. Þannig að ég vildi svona láta þetta koma fram en kannski örlítið, ég lofaði ekki að setja ekki á ræðu en þetta er nú orðin ræða og það er það að fókusera svona mikið á Bretana inn í alþjóðagjaldeyrissjóðnum held ég að sé ekki rétt vegna þess að Hollendingarnir voru miklu aggressívari og þeir voru með stuðning Þjóðverjanna sem áttu við ETS-reikningana glíma sem að Kaupþing hafði verið. En það leystist fljótlega hjá Þjóðverjanum og þá duldu þeir úr skaftinu og svo er líka athyglisvert að velta fyrir sig hvernig þetta leystist. Og þetta leystist með því að Kínverjarnir, Rússarnir og að lokum Bretarnir notuðu atkvæðavæði sitt á móti Evrópuþjóðum til þess að leysa mál. Takk fyrir þetta, Tryggvi. Bregðast bara við einu, þetta með orðið og the foreigners sem við höfum ekki eftir. Þetta kom fyrst fram í ítarlegri grein í Morgunblaðinu 2009 muni ég rétt í flottri fréttaskýringu Magnúsar Halldórssonar sem þá var blaðamaður þar og einhvers annars og ég spurði síðan Magnús hverjir hefðu látið þessu orð falla en auðvitað virðir hann trúnað sinn við heimildamenn menn vilja ekkert endilega hafa eftir sér að þeir kalli þetta þessu nafni og Tryggvi auðvitað skrifaði þú margt og mikið og varst í hringuðin hana en ekki varstu þó eini embættismaðurinn í allri þessari púlíu sem kom að þessu máli. Ég skrifaði nafni á blogg en þetta á örugglega við ISAF-strategíuna þegar það er kallað þetta. Takk fyrir þetta. Sko, ég horfi hér á klukkuna, ef við ekki að segja það að við verðum öll komin hérna út klukkan 1:30. En fram að því mega menn bera fram spurningar til þeirra Guðna og Hannesar. Hverjir vilja bera fram eina slíka? Stefán, gjörðu svo vel. Því að meðan þessi skoski vinkill dálítið áhugaverður en hefur verið íhugaður svona innanflokkspólitískur vinkill innan verkamannaflokksins af því að það er ekki eitthvað David Miliband sem er utanríkisráðherra og hann er þá þegar árið 2008 farin að stilla sér upp sem mögulegum aftaka Brown og ég bjó þarna í Bretlandi á þessum tíma og það var varla hægt að opna blað og hverju degi það var alltaf verið að spá í einhverjum plottum gegn Brown og hvort hann yrði yfir ennþá leiðtogi þegar kosið þetta 2010. Þannig að það er spurning, fyrst að það er búið að velta upp þessum skoska vinkli og að það sé svona einhver svona innanflokkspólitík verkamannaflokksins eða jafnvel innanlandspólitík hvort að þarna sé ekki líka einhver athugunarefni. Þetta er þú spurningar sem byrjaði því að Hannes var búinn að lýsa svona sínum sjónarmiðum varðandi þetta. Já, þá er bara stutt að svarið, ég þekki þetta ekki. Hannes, hefur ykkur við að bæta frá því áðan? Ég raunin ekki nema hvað, mér fannst þetta aldrei einkennilegt þegar að David Miliband var boðið til Íslands og það var haldið fundur með honum í hátíðasal háskólans og hann létu boðið ganga í viðtali við Morgunblaðið daginn áður að hann vildi ekki ræða samskipti Íslendinga og Breta haustið 2008 og þarna komu fjöldinn allur af nafnkunnum einstaklingum og allir fóru eftir þessu ráðans þannig að við mistum að tækifærinu til þess að koma að því sjónarmiði og kynnast hans viðhorfum til þessara mála. Já, fleiri sem að vilja, gerðu svo vel. Viltu segja til þín fyrst, fyrirgeðu? Ég frekar svona mér. Forvildinu vita hvað fjármálamæður þetta var sem að vera að borða með Davíð í Berlínu hérna sumarið 2008 og staðið fyrir úr grunni og það glíma með það. Það Nostradamus hét hann. Það ekki með að koma fram í skýrslunum minni. Ég ætla að fá leyfast til þess að vitna í þetta opinberlega. En ég veit hver hann var.
og raunar hefur Davíð í svona kvöldverðaræðu sem var haldin eftir þegar 5 ára liðin frá bankahruninu þá sagði nú þessa sögu, þannig að ég er nokkið að segja hana hér í fyrsta skipti, en þetta er náttúrulega dálítið makalaust að þessi maður skyldi segja fyrir bæði Lehman bræður og Ísland, en það þýðir alls ekki að hafi verið að ræða eitthvað samsæri eða samantekin ráð. Ég held að miklu frekar hafi verið að ræða, það var orðið til eitthvað andrúmsloft, þar sem að Ísland var jaðarríki, jafnvel svona rógsteit að dómi manna eins og Eiríkur bendir hér á, og við auðvitað höfum áttu einhverja sök á því líka. En mér bara fundist umræður á Íslandi verið það að við ættum óskipta sök á bankahruninu þegar það þarf að draga fram alltaf áhrifaþætti líka. Ásgeir var þarna. Eiríkur Ásgeir að spila. Ásgeir. Ég Brynjar, ég er lektor hérna í viðskiptafræðinni. Ég hef bara 2 punktar aðravarandi Hannes, skotska vinkilinn sem var tekinn upp. Það verður náttúrulega að taka fram að Skotland er ekki megin seðlabanka, þannig að þess vegna er eðlilegt að það sé talið með pundsvæðinu ef maður er að skoða. Hitt varðandi hversu brothætt glasið er, að því ég skrifaði doktorsritgerð bókhaldi í bönkum, að þá er mjög mikilvægt að skoða funding struktúrun, þar að segja fjármögnunar, hvernig glasið er, hvort það sé mjólkurglas úr IKEA úr þykku gleri sem eru kannski skandinavískir bankar sem eru fjármagnaðir allt öðruvísi heldur en einhvers konar þunnt tyrkneskt kristalsglas úr mjög þunnu gleri, þar að segja íslenski bankar sem eru fjármagnaðir úr erlendum gjaldmiðli og með innistæðum sem eru mjög hot money og bara til þess að bakka upp með einfaldri tölu áratuginn fyrir hrun að þá stækkaði Lehman efnahagsreikning sinn 15-fald. Skandinavískir bankar, svona pluss mínus 0,1, stækkaði efnahagsreikning sinn 2-fald, svona 1,9 til 2,1. Kaupþing, sem maður taki ekki Baugs bankan, heldur Kaupþing stækkaði efnahagsreikning sinn 85-fald. Það er töluverður munur á 15 og 85. Og ég aðeins fyrir þessu í sambandi við bankana, auðvitað er alveg rétt að íslensku bankarnir hugsa miklu hraðar heldur en dæmi til áður. En af því leiðir ekki að þeir hafi verið verð settir. Ég hef núna kynnt mér og mun ræða þetta rækilega í skýrslunni sem ég mun skila, dæmið UBS og UBS í Sviss. Það voru nákvæmlega sömu hlutirnir þar, mjög vöxtur, misheppnaðir sameiningar og svo framvegis, og Royal Bank of Scotland og svo Fred Goodwin og sem þetta breyttist í aggressíva sölumennsku, og síðan Danske Bank sem fór í ævintýri í Norður Írlandi, og þegar maður les þessar frásagnir þá voru það bara ekkert betri heldur en íslensku bankarnir. Þannig að mér finnst dálítið ósanngjarnt að horfa á þá eina en líti ekki á þetta í heild sinni. Það var gnótt lánsfjár allan heim og þeir sem voru áræðinir og tóku áhættu, þeir stórgræddu á tímabili og Íslendingarnir komu bara inn í þau viðhorf, auðvitað fóru þeir á geist, en það eins og verður að dæma þá með sama mælikvarða og aðra bankamenn annars staðar.